Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Mari kita melanjutkan pengajian Fiqhul Hikayah ila hadrati al-mu'allif Zimasulihi wa furihi wa azwajihi wa masyayikhihi wa masyayikhihi wa talamidihi wa talamidihi kama nafa'ana bihim. Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fit daraini. Amin ya rabbal alamin. Wa qad kathura fi hadha az-zamani tab'atun jadidatun min al-kutubil fiqhiyah ila al-akhir. Wa qad kathura, lan teman-teman banyak, fi hadha zamani ing dalam iki zaman sekarang ini sungguh sangat banyak apa tab'atun cetakan jadi datun kang baru minal kutubi saking pira-pira kitab al fiqhiyati kang bangsa fikih. Sungguh di saat hari-hari ini kita menemukan banyak cetakan-cetakan baru dari kitab-kitab fikih. Sawaun iku padha uga ma kitab yu'allafu kang disusun apa ma minas salafi saking ulama terdahulu awil khalafi utawa saking ulama sekarang, baik itu dari karya ulama-ulama terdahulu maupun dari ulama-ulama sekarang. Walakin tetapi mabhasu hadhil kutubi utawi pembahasan iki pira-pira kitab iku wahidun satu. Kitab-kitab yang banyak tadi itu model pembahasannya adalah satu, wa huwa utawi wahid iku al ahkam pira-pira hukum asy-syar'iyyatu kang bangsa syar'i wal masailu lan pira-pira masalah al khilafiyatu kang bangsa khilaf. Temanya satu, yaitu hukum-hukum syar'i dan masalah-masalah khilaf yang terjadi. Rata-rata begitu, semuanya begitu. Yang namanya kitab fikih ya isinya hukum, karena fikih itu sendiri adalah al ilmu bil ahkam asy-syar'iyyah al amaliyah allati tariquha al izdihad. Dia memang fikih itu adalah ilmu tentang hukum-hukum syar'i, sehingga karya-karya itu, kitab-kitab itu, baik yang salaf maupun yang khalaf, baik yang dari ulama dulu maupun ulama sekarang, modelnya sama, yaitu menerangkan hukum-hukum syar'i dan masalah-masalah khilaf. Khilaf ini kenapa kok bisa terjadi? Ya karena model pengambilan ilmu fikih itu dari ijtihad, dan ijtihad itu dalam ranah dzanni. Karena dalam ranah dzanni, maka dia masih ada kemungkinan salah, sekalipun kemungkinan besarnya adalah benar. Dzan itu kan begitu, kemungkinan benarnya 51 hingga 99%, kemungkinan salahnya 1 hingga 49%. Maka fikih itu berbeda. Ada perbedaan dalam fikih, sangat wajar. Sudah. Karena melihat model kitab-kitab itu dengan satu warna seperti tadi, maka Pak Yai Musannif ini walammat tola'tu lan ing dalam nalikane mutolaah sapa ingsun. Ketika saya buka kitab mimba'dil kutubi saking sebagian pira-pira kitab, wajadtu mongko menemukan sapa ingsun al hikayati ing pira-pira cerita.
minal masaili, insyaallah gitu lah, ala shawab gitu, tambahi al ya, al masaili gitu, biar tadi susunan naat man'ut. Minal masaili saking pira-pira permasalahan al fiqhiyati kang bangsa fikih, an nafisati kang mulia gitu ya, berharga, an-nadiratil mansurati gitu ya, an-nadiratil mansurati kang jarang dipaparkan, fil kutubi ing dalam pira-pira kitab al mutafarriqati kang beda-beda. Dan ketika saya mutolaah, kata Pak Yai musannifnya, saya temukan ternyata di dalam kasus fikih pun ada banyak cerita-cerita yang memang cerita-cerita ini jarang diekspos gitu ya. Saya temukan dari kitab yang bermacam-macam, tidak dalam satu kitab. Maka kemarin saya katakan kitab ini diambil dari banyak kitab. Ceritanya ada dari kitab Anisul Mukminin, ada dari Fawaid Mukhtaroh, ada dari Tuhfatul Ashraf, ada dari Tabaqat Syafi'iyah dan yang lain-lain gitu ya. Artinya beliau ini mutolaah nemu-nemu terus dikumpulno dari siji gitu ya. Apakah seperti ini dia disebut plagiasi? Ya tentu tidak ya. Beliau sangat fair ini menyebut rujukannya di mana, dan beliau mengumpulkan dari kitab-kitab yang beraneka macam, itu bukan plagiasi. Tsumma waqaftu, kemudian berhenti sapa ingsun, wa nadhartu lan memikirkan sapa ingsun, berpikir sapa ingsun, bi anna hadhil hikayati kelawan temen setuhune iki pira-pira cerita, hiya ya hadhil hikayat iku allati bi anna hadhil hikayat. Oke, hiya ya al hikayat iku allati al hikayat gitu ya. Tata'allaku yang berhubungan apa allati bil fiqhiyati kelawan pira-pira masalah kang bangsa fikih. Setelah tak amati kisah-kisah ini ternyata adalah sebuah cerita-cerita yang berhubungan dengan permasalahan-permasalahan fikih. Fa'azamtu, maka berniat sapa ingsun, bermaksud sapa ingsun, an ajma'a ing nyento mengumpulkan sapa ingsun hadhil hikayati ing iki pira-pira cerita. Wis aku niat tak kumpulno ae lah cerita-cerita iki. Tujuannya untuk apa? Liyastafida, supaya bisa mengambil faidah biha kelawan al hikayat sapa at-talabatu pira-pira pelajar, wasanatiru jamaknya santri ya, wasanatiru lan pira-pira santri ngono, waliya'lamu lan supaya ngerti sapa at-talabah wasanatir bi anna fil fikhi kelawan temen setuhune iku ing dalam fikih syai'an sesuatu akhara yang lain. Tujuan saya mengumpulkan ini adalah supaya para pelajar itu mengetahui bahwasanya ternyata fikih itu punya sisi lain. Yaghfulu ya. Yang lupa anhu saking syai'an sapa katsirun nasi, kebanyakan manusia. Ada sisi lain yang banyak diabaikan oleh mayoritas santri, mayoritas pelajar. Apa itu? Wa huwa utawi syai'an akhara iku al hikayatu cerita, allati rupane al hikayah tata'allaku yang berhubungan apa allati bil ahkami kelawan pira-pira hukum asy-syar'iyyati kang bangsa syara, wal masail lan pira-pira masalah al khilafiyati kang bangsa khilaf. Yaitu ada sisi cerita bagaimana para a'immatul madzhab, bagaimana para ulama-ulama itu dalam mengekspresikan ilmu fikih, dalam menjalankan hukum-hukum syar'i, dan dalam menampilkan permasalahan-permasalahan yang terdapat khilaf di dalamnya. Fasyukru mongkau ta syukur iku lillahi
bagi Allah taala halimalur sapa Allah haitsu waffaqa sekiranya memberi taufik sapa Allah memberi pertolongan sapa Allah na ing kita wa a'ana lan menolong sapa Allah na ing kita ala hadzal jam'i ing atase mengumpulkan ala hadzal jam'i ing atase iki mengumpulkan matur nuwun nang Gusti Allah karena Allah taala telah menolong kepada kami yaitu musannif yaitu untuk mengumpulkan cerita-cerita ini ma'ata qasirina sertane keterbatasan kita wasu'i fahmina lan jeleknya pemahaman kita ya sekalipun saya ini masih banyak kecerobohan banyak kekurangan pemahamannya kurang bagus tapi alhamdulillah kitab ini bisa tersaji wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono asyukru lillahi haitsu waffaqana wa a'anana nashkuru mengucapkan syukur sapa kita li jami'i masyayikhina maring sekabehane pira-pira guru kita wa asatidina lan pira-pira guru kita matta'a mudah-mudahan memberi nikmat na ing kita sapa Allah Gusti Allah bihayatihim kelawan hidupnya masyayikhina wa asatidina fi khairin ing dalam keadaan yang bagus wa afiatin dan keadaan sehat baik zahir maupun batin wa nafa'alan muga-muga maring manfaat sapa Allah na ing kita bihim kelawan masyayikhina wa asatidina wa bi'ulumihim lan kelawan pira-pira ilmune masyayikhina wa asatidina. Terima kasih juga kepada para guru para kiai yang telah membimbing kita semua. Kemudian ada jumlah i'tiradiyah mendoakan pada guru-gurunya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur mereka, memanjangkan dalam keadaan yang baik, keadaan yang sehat dan Allah taala memberikan kepada kita kemanfaatan sebab dengan ngaji kepada para guru-guru sebab dengan ilmu-ilmu yang diajarkan kepada kita semua. Iki adabe mbek guru begitu. Sing sering ndongakno guru, sing sering ndongakno kiai. Haitsu allamu sekirane mengajari sapa masyayikh na ing kita wa rabbau lan mendidik sapa masyayikh na ing kita wa tanu lan memperhatikan sapa masyayikh bina kelawan kita kama fa'alu kaya oleh melakukan sapa masyayikh li auladihim maring pira-pira anake masyayikh. Kenapa kita berterima kasih kepada guru kata musannif? Karena merekalah yang memberikan ilmu kepada kita, karena merekalah yang telah mengajari, mendidik dan ngeramut awake dhewe layaknya para masyayikh ngeramut putra-putranya. Ini jadi anak itu gitu, ada anak secara biologis, anak dari pertalian darah, ada anak dalam pertalian ilmu, yaitu guru dengan murid. Wa narjulan berharap sapa kita minallahi saking Allah taala halimalur sapa Allah ngarep nang Gusti Allah ayakuna ing yen ta ana apa kitab ini ana iku khalisan murni liwajhihi maring Allah al-karimi kang mulya liwajhihi maring dati Allah al-karimi kang mulya wa sababan nan iku dadi sebab mudah-mudahan kitab ini menjadi sebab lil fauzi untuk mendapatkan kebahagiaan bin naimi kelawan surga kang penuh nikmat bin naimi kelawan surga yang penuh nikmat al abadi kang abadi al muqimi kang jumeneng ya. Mudah-mudahanlah kitab ini penyusunannya, penulisannya murni ikhlas untuk Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan sebab kami untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Fa innahu mangko temen sedune Allah alama ing atase perkara yasya'u kang kersa sapa Allah iku qadirun zat kang mampu. Allah mampu untuk merealisasikan apa yang diinginkan. Wabil ijabati lan kelawan memberikan ijabah
memberikan jawaban iku jadirun sangat layak, sangat mampu. Amina hai istajib doa-ana, mudah-mudahan Allah mengabulkan doa kami. Nah, itulah muqaddimah dari musannif, muqaddimah dari penulis, yaitu beliau melihat ada sisi lain yang kurang mendapatkan perhatian, yaitu cerita-cerita yang berhubungan dengan fikih. Oleh karena itu beliau mengumpulkan, menulis cerita-cerita yang beliau dapatkan dari banyak kitab ini, dikumpulkan menjadi satu. Nah, gitu. Yes, kita lanjutkan langsung ke al-hikayah al-ula. Al-hikayatul ula fi mas'alati sunniyati idamatil wudhu'i. Al-hikayatu tawi cerita al-ula yang pertama iku fi mas'alati sunniyati idamatil wudhu'i, ing dalam masalah kesunahan nglanggengno wudu. Jadi wudu batal wudu itu namanya idamatul wudu. Selalu berusaha dalam keadaan suci. Nah. Innal imama teman setuhune imam rupane Asy-Syafi'iyya, imamuna Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, imam yang kita ikuti dalam fikih kita. Imamun Asy-Syafi'i ini namanya Muhammad, ayahnya namanya Idris, Muhammad bin Idris, gitu ya. Iku berziarah sapa imamuna Asy-Syafi'i, berziarah al-imama Ahmad bin Hambalin. Al-imama ing imam rupane Ahmad, Imam Ahmad ibn Hambalin rupane ibn Hambal. Suatu saat imamuna Asy-Syafi'i ini berziarah ke Imam Ahmad bin Hambal. Dzata yaumin ing dalam sijine dina, fi darihi ing daleme al-Imam Ahmad bin Hambal. Ini Imamun Asy-Syafi'i berziarah ke rumahnya Imam Ahmad bin Hambal. Imamun Asy-Syafi'i ini pernah guru, ya. Beliau ini adalah gurunya Imam Ahmad bin Hambal. Lah Imamuna Asy-Syafi'i dengan Imamuna Abu Hanifah tidak ketemu secara zahir. Kenapa? Karena Imamuna Asy-Syafi'i ini lahir di tahun di mana Imam Abu Hanifah wafat. Imamuna Asy-Syafi'i dengan Imamuna Malik ketemu karena Imamuna Asy-Syafi'i ngaji langsung Al-Muwatta kepada Imam Malik. Imamuna Asy-Syafi'i dengan Imam Ahmad bin Hambal ketemu karena Imam Ahmad bin Hambal ini adalah muridnya Imam Asy-Syafi'i. Jadi ketemu semua. Dengan Imam Abu Hanifah tidak ketemu langsung, tapi Imamun Asy-Syafi'i ngaji kepada salah satu muridnya Imam Abu Hanifah. Jadi punjernya di sini. Wis. Wa ba'dama tanawala lan ing dalem sakwuse dahar sapa Imam Ahmad bin Hambal dan Imam Asy-Syafi'i, dahar ta'amal asya'i ing makan malam sawiyatan bersama-sama aimaan, gitu ya. Jadi ana tamu ki, ana guru, ana murid, muridnya nyugui gurune ya lahap dahar bersama muridnya. Ini makan malam berdua. Nama setelah dahar tadi, nama sare sapa al-imamu Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i fi ghurfatihi ing dalem kamarnya Imamuna Asy-Syafi'i. Jadi disediakan kamar oleh Imam Ahmad bin Hambal, lalu Imamuna Asy-Syafi'i ini terlihat sare, gitu. Wa fis shabahi lan ing dalem pagi, qalat berkata sapa bintul imami, putrinya Imam rupane Ahmada, Imam Ahmad, li abiha maring bapaknya bin. Ketika pagi, putrinya Imam Ahmad bin Hambal ini matur ke Imam Ahmad, ya abata, wahai bapakku, ahadza ana ta utawi iki, huwa ya hadza iku Asy-Syafi'iyu, Imam Asy-Syafi'i. Bapak, napa leres niki Imam Asy-Syafi'i? Alladzi rupane Asy-Syafi'i kunta kang ngomong sapa panjenengan tahaddatsa,
kunta kang ono sapa panjenengan iku tahaddatsa membicarakan sapa panjenengan anhu saking alladzi. Bapak napa leres niki Imam Asy-Syafi'i. Kok sawangane kok dahare kathah mantun wonten sare. Terus salat subuh wau kok ketingale mboten wudu riyin ngono. Kok ora tahajud, ora wiritan ngono. Ragu, sang anak putri ini ragu. Qala berkata sapa Imam Ahmad laha maring bin pada putrinya, ya benati anak wedokku. Naam ya benati anak perempuanku. Ya ini memang inilah Imam Asy-Syafi'i wahai putriku. Qalat berkata sapa bintul Imam lahu maring Imam Ahmad, laqad lahattu alaihi salasata umurin. Ing ucapan laqad lahattu alaihi salasata umurin. Laqad lahattu nyektine teman-teman memperhatikan sapa ingsun alaihi ing atase Imam Asy-Syafi'i salasata umurin ing telu pira-pira perkara. Kula ngamati ada 3 hal yang saya muskil wahai ayahku. Yang pertama, annahu teman setuhune Imam Asy-Syafi'i indama qadimna ing dalem nalikane menyuguhkan sapa kita lahu maring Imam Asy-Syafi'i at-ta'ama ing daharan akala mongko dahar sapa Imam Asy-Syafi'i kathiron kelawan akeh. Sing setunggal wong disuguhi daharan kok makme kathah mosok ngoten itu kiai ngono. Mosok ngoten niku Imam Asy-Syafi'i yang terkenal yang jenengan banyak menceritakan tentang kehebatannya. Yang pertama, wa indama dakhala dalam nalikane masuk sapa Imamuna Asy-Syafi'i al-ghurfata ing kamar tidur lam yakum mongko mboten bangun sapa Imamuna Asy-Syafi'i yusalliya supaya salat sapa Imamuna Asy-Syafi'i qiyamal laili ing salat malam. Kula wasaken ten kamar nggih sare mboten tahajud blas. Nomor 2. Wa indama shallala indam nalikane salat sapa Imamun Asy-Syafi'i bina ngimami kita al-fajr ing salat subuh. Shalla mongko salat sapa Imamun Asy-Syafi'i min ghairi ayyatawaddoa saking tanpa berwudu sapa Imamun Asy-Syafi'i. Wau subuh mantun sare salat subuh. Wau mantun sare salat subuh kula tingali nggih mboten wudu. Jadi makannya banyak, tidak tahajud, mari ngono salat subuh tanpa wudu. Wa idzan maqadumadaan bil imami kalawan Imam Ahmad rupane Imam Ahmad yuwajihu menghadap sapa Imam Ahmad al imama Asy-Syafi'iyya ing Imam Asy-Syafi'i menghadap bil mulahadzati kalawan pira-pira temuan as-salasi yang 3. Maka kemudian Imam Ahmad menghadap ke gurunya Imamun Asy-Syafi'i menyampaikan 3 temuan tadi. Faidan mongko dumadaan bisyafi'i kelawan Imamun Asy-Syafi'i yaruddu membalas sapa Imamun Asy-Syafi'i menjawab sapa Imamun Asy-Syafi'i alal Imami Ahmada ing atase Imam Ahmad. Dijawablah Imam Ahmad dijawab oleh Imamun Asy-Syafi'i atas 3 hal yang disampaikan oleh putrinya tadi. Fayaqulu maka berkata sapa Imamun Asy-Syafi'i lahu maring Imam Ahmad, ya Ahmadu, ya nida mufrad. Ya Ahmadu, Ahmad, wahai muridku Imam Ahmad. Laqad akaltu nyektine teman-teman sapa ingsun kathiran kelawan akeh. Saya ini makan banyak. Li annani kalau teman sedune ingsun iku a'lamu ngerti sapa ingsun. Ngerti yen anna ta'amaka ing teman sedune makanan kamu iku min halalin saking rizki yang halal. Saya ini makan banyak yang pertama karena saya yakin makananmu adalah halal. Wa anna kalan temen sedune sira iku karimun wong kang dermawan. Yang kedua alasan saya adalah karena kamu ini orang dermawan. Wa ta'amul karimi utawi makanane wong kang dermawan iku dawaun dadi obat.
wa ta'amul bakhil lan panganane wa ta'amul bakhil lan utawi makanane wong kang pelit iku daun dadi penyakit. Ngono. Maka lek santri sawan kiai ini mangan akeh iki dalile ya. Siji yakin suguhane kiai itu halal, nomor loro yakin kiai ini iku dermawan. Karena makanan dari orang dermawan adalah obat, makanan orang pelit adalah penyakit. Wa ma akaltu lan ora makan sapa ingsun li asba'a supaya kenyang sapa ingsun. Wa inna ma akaltu angin pestine makan sapa ingsun li atadawiya supaya berobat sapa ingsun bi ta'amika kelawan makanan kamu. Saya makan makanan kamu itu bukan untuk kenyang, tapi saya makan makanan kamu itu supaya saya sehat, yaitu untuk berobat dengan makanan kamu. Itu alasan pertama. Terjawab sudah kenapa Imamun Asy-Syafi'i makan banyak. Wa amma annani lan anapun temen setune ingsun iku lam akum ora salat sapa ingsun al-laila ing salat malam. Saya ini ndak bangun malam, ndak salat malam. Fali annani mongko krana temen setune ingsun indama wada'tu iku indama wada'tu ing dalam nalikane meletakkan sapa ingsun roksi ing kepala ingsun li anama supaya turu sapa ingsun nazartu mongko ningali sapa ingsun ka anna amami kaya temen iku ing dalem ngarep ingsun alkitab Al-Qur'an was sunnata lan hadis. Aku yang nomor 2, kenapa saya ndak qiyamul lail? Begitu aku mapan turu itu seakan-akan saya ini ingat betul, sungguh saya ini ingat betul tentang ayat-ayat Gusti Allah seperti kitab dan sunnah itu berada di hadapan saya. Fafataha maka kemudian membuka sapa Allah Gusti Allah alaiya ing atase ingsun bisnaini kelawan 2 wasab'ina lan 70 apane masalatan permasalahan min ulumil fikhi saking pira-pira ilmu fikih al-islami kang bangsa Islam. Maka begitu tadi ini seolah-olah saya ini membuka Al-Qur'an dan hadis saking hafale. Maka mau sare saja yang diingat ayat-ayat Gusti Allah, hadis-hadis Kanjeng Nabi. Nah, setelah ingat ayat Gusti Allah, setelah ingat hadisnya Kanjeng Rasul, pintu beristihad beliau terbuka. Beliau beristihad, mikir, mengolah-ngolah, mengkomparasikan semua ilmu yang ada di dalam benak beliau untuk memahami ayat Al-Qur'an itu, untuk memahami hadis Nabawi itu, sehingga dalam satu malam itu beliau menghasilkan 72 permasalahan yang termasuk dalam kajian fikih, menghasilkan hasil ijtihad sebanyak berapa? 72 masalah. Hadis sarene, mapan sarene iku sing diilingi Al-Qur'an. Lek awake dhewe maca Qur'an sing diilingi turune ngono sak walike. Lah karena saya ini memahami mendapatkan 72 hasil ijtihad tadi, aradtu mongko karep sapa ingsun an anfa'a ing yento memberi manfaat sapa ingsun biha kelawan isnaini wasab'ina mas'alatan, memberi manfaat al muslimina ing pira-pira wong Islam. Maka saya ini berharap mudah-mudahan 72 hasil ijtihad saya semalam ini bisa bermanfaat bagi orang-orang Islam. Falam yakun mongko ora ana hunaka ing dalam kono-kono panggonan tadi itu indama wada'tu ra'si li anama nadzartu ka annama mil kitab wa sunnata. Saya akan karena waktu itu penuh dengan ijtihad tadi, tidak ada lagi kesempatan. Falam yakun mongko ora ana hunaka ing dalem kono-kono waktu tadi. Apa fursatun kesempatan li qiyamil laili untuk salat malam. Gak kober aku salat tahajud. Karena aku ngaji, memahami Al-Qur'an dan hadis sehingga tadi menghasilkan 72 hasil ijtihad.
Dadi ora saarene bukan. Ora qiyamul laili Imamuna Asy-Syafi'i itu karena beliau ngaji, karena beliau berpikir, memahami tentang ayat Alkitab dan As-Sunnah. Sehingga dalam proses ngaji itu, proses beristihad itu, beliau menghasilkan 72 solusi permasalahan, solusi dari 72 permasalahan yang tentunya ini sangat berguna bagi umat muslim. Nah, ini berarti wis gak kok bertahajud. Lewat dhewe gak tahajud ya karena turu, karena melekan sing gak ono gunane, karena ngomong-ngomong yang tidak ada gunanya. Lah ini, makanya ayo ngaji malam diisi ngaji. Wa amma annani lan ana pun temen sedune ingsun iku itu salat sapa ingsun bikum kelawan ngimami sira kabeh al fajr ing subuh bi ghairi wudu'in kelawan tanpa wudu. Sedangkan yang ketiga saya ini ngimami kalian salat subuh tanpa wudu, fa wallahi mongko demi Allah manamat ora turu apa aini mata ingsun hatta ujaddida sehingga memperbarui sapa ingsun al-wudhu'a ing wudu. Demi Allah, aku ini semalam suntuk tidak tidur, aku ini semalam suntuk berijtihad sehingga aku tidak batal wuduku, sehingga wuduku tidak batal. Makanya aku sholat subuh tanpa wudu. Laqad baqitu ngektine temen tetep sapa ingsun tulal laili ing dalam sepanjang malam yaqdhanan hale sadar aku ra turu blas fa shallaitu mongko salat sapa ingsun bikum kelawan sira kabeh al fajr ing salat subuh salat bi wudu'il isya'i kelawan wudu salat isya. Aku iku salat subuh tetap menggunakan wudhu isya karena demi Allah mataku tidak tertidur sama sekali. Nah, inilah ulama-ulama kita, ulama-ulama yang penuh mengisi waktunya dengan ilmu, penuh mengisi waktunya dengan memahami Al-Quran, memahami Al-Hadis, yang semua itu untuk kemanfaatan kita semua sebagai umat muslim. Maka tidak ada yang bisa membalas jasa mereka kepada kita ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka yang mantap mengikuti madhab fikih yang sudah menjadi ciri khas ahlu sunnah wal jamaah kita, yaitu dalam berfikih tidak langsung kembali kepada Al-Quran dan hadis, tidak langsung kembali pada Alkitab dan As-Sunnah, tapi kita merujuk pada pemahaman para alim ulama, merujuk pada pemahaman para a'immatul madzahib yang ada. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum